Tcuhˉ yaꞈ nyi henˇ k'oˍ dzeˬ ngaˬ ne miˬ yehˇ a yawˬ g'aˇ duˬ dawˬ ngaˬ daꞈ deuˬ a daꞈ aˉ jeuˬ aˉ chaw iˍ baˆ chi shawˉ jehˇ g'aˇ duˬ iˍ baˆ tiꞈ pawꞈ iˍ maˍ anˇ htiˇ g'a piˇ ve ma leh ngaˬ daꞈ mvuhˇ htaˇ mehˍ. Heuˆ loꞈ ehˉ huiˍ duiˬ duiˬ lawˇ shehˆ jeˬ baˬ taˍ nehˬ g'awˇ mawˇ lawˇ nehˬ yaꞈ g'a miˬ yehˇ anˇ jan deuˬ miˬ yehˇ miˇ hk'aˬ anˇ jawˇ leˇ nyaˇ nyi g'aˇ duˬ kaˇ maˇ shaˉ dawˇ nehˬ htaꞈ g'uiˬ mehˍ. Miˬ yehˇ uiˍ dawˬ ngaˬ daꞈ deuˬ hk'awꞈ shiˉ uiˍ jeˬ anˇ daꞈ nehˬ le g'a anˇ miˬ shiˉ yaˇ leh kuˇ htaꞈ g'uiˬ mehˍ. Miˬ yehˇ miˬ shiˉ yaˇ anˇ biˇ oe awˬ chawˇ a zaˍ deuˬ anˇ biˇ hk'a k'oˍ le ma leh ehˉ tcuhˉ htaꞈ g'uiˬ mehˍ. A yawˬ miˉ tsaˍ huˉ taˇ maˍ yaꞈ hk'aˬ le suhˍ heˆ g'awˬ mya yaˇ k'oˍ ngaˬ nehˬ miˬ shiˉ yaˇ uˉ le ve gaˇ kawꞈ hawˇ nehˬ, a yawˬ huˉ taˇ keu le ve yawˬ ji yawˬ na luˬ anˇ jaˇ liˇ laˬ huˉ ngaˬ daꞈ mvuhˇ htaꞈ g'uiˬ mehˍ. Sanˍ paˍ Daˍviˆ k'awꞈ miˬ yehˇ a hk'a k'oˍ g'a anˇ nawˉ ngaˬ hui aˬ liˍ ma leh kuˇ meh leh ehˉ htaꞈ g'uiˬ mehˍ. Miˬ yehˇ uiˍ dawˬ ngaˬ daꞈ deuˬ k'awꞈ miˬ shiˉ yaˇ anˇ miˬ yehˇ uiˍ zaˍ leh kuˇ htaꞈ-oˬ. A yawˬ a hk'a k'oˍ g'a hawˇ nehˬ sanˍ hpaˍ k'awꞈ peuˬ meh leh ehˉ htaꞈ g'uiˬ mehˍ. Miˬ yehˇ uiˍ dawˬ ngaˬ daꞈ Iˉsaˍyaˆ nehˬ shawˉ jehˇ nyi geh zaˍ miˇ zaˍ zaˍ guˬ hteꞈ aˬ nyiˉ tcuh leˇ-oˬ aˬ liˍ hteꞈ g'a chi tehꞈ g'a leh ehˉ htaꞈ g'uiˬ mehˍ. Zaˍ miˇ zaˍ huˉ g'a aˬ liˍ g'a miˉ tsaˍ huˉ taˇ miˬ yehˇ uiˍ bawˬ anˇ hpawˇ mehˍ uiˍ dehꞈ ziˉ uiˍ dawˬ peuˬ g'uiˬ mehˍ. Miˬ yehˇ uiˍ dawˬ ngaˬ daꞈ deuˬ hk'a k'oˍ g'a g'a Behˍlehˍhehnˍ meuˇ g'aˇ dehꞈ le meh leh hpaˇ ehˉ duˬ htaꞈ g'uiˬ mehˍ. Huˉ uiˍ taˍ a yawˬ a sanˍ hpaˍ bawˬ jaˇ-oˬ bawˬ htaꞈ la zaˍ tzuhˬ ve laˬ huˉ Yeˍruˆsaˍlehnˍ meuˇ anˇ anˇ iˉ meh leh ehˉ htaꞈ uiˍ taˍ. A yawˬ hui chaw hteꞈ g'a hpuiˇ myaˇ byaˇ suhˍ tseˇ byaˇ nehˬ a yawˬ anˇ shaˉ jaˇ hpeuꞈ ve laˬ huˉ awˬ zaˍ meh leh k'awꞈ ehˉ htaꞈ g'uiˬ mehˍ. Miˬ yehˇ uiˍ dawˬ ngaˬ daꞈ deuˬ nehˬ miˬ shiˉ yaˇ hkanˇ shiˉ le meh leh ehˉ htaꞈ-oˬ. A yawˬ anˇ zaˍ maˇ leh k'awꞈ hpaˇ kuˇ htaꞈ g'uiˬ mehˍ. A yawˬ a miˬ yehˇ uiˍ mehˍ shi k'oˍ duˇ dzeh le-oˬ miˬ yehˇ k'awꞈ nui hk'aˇ shiˉ duiˬ duiˬ laˬ huˉ. A yawˬ anˇ miˇ hk'aˬ tawˍ tawˆ luˬ anˇ uˉ lanˇ hui bawˬ biˇ nehˬ meh leh ehˉ tcuh htaꞈ g'uiˬ mehˍ. Tcuhˉ yaꞈ uiˍ nyi henˇ k'oˍ ngaˬ Yeˍsuˆ leh hkuˇ hui hteꞈ g'a miˉ tsaˍ huˉ taˇ dehꞈ yaꞈ g'uiˬ mehˍ. Sanˍ paˍ Yeˍsuˆ uiˍ dehꞈ ziˉ g'a miˬ yehˇ uiˍ dawˬ ngaˬ daꞈ htaꞈ hui loꞈ ehˉ byan le mehˍ loˬ. Aˉ baˆ hui hoˬ laˬ huˉ Yeˍsuˆ a suˉ a pyeˬ a yawˬ a jeˬ uˉ yaꞈ-oˬ a jeˬ ehˉ yaꞈ uiˍ kaˇ kawꞈ shiˍ duˬ laˇ nyi byaˬ htaꞈ g'uiˬ ma. Heuˬ laˬ huˉ hawˇ ngaˬ Yeˍsuˆ jawˇ duˬ anˇ jawˇ uˉ htaꞈ g'uiˬ mehˍ. Aˬ diˉ ma naˇ a yawˬ hui jawˇ duˬ anˇ jawˇ hui hteꞈ g'a iˍ maˍ geuˆ a. Ehˉ k'awꞈ a yawˬ hui gaˇ kawꞈ nehˬ ehˉ taˍ leˇ-oˬ shiˍ nyi tcuh laˇ nyi. Guiˬ lanˉ dawˬ k'awꞈ shiˍ nyi tcuh laˇ nyi aˉ baˆ hui hoˬ anˇ uˉ htaꞈ g'uiˬ jeˬ pyeˬ g'uiˬ ma. Zawˇ huiˍ zawˇ maˇ hui htawˇ hpiˇ lu-oˬ, guiˬ lanˉ dawˬ mehˍ hui deuˬ gaˇ kawꞈ nawˉ yaˇ shiˍ nyi, htiꞈ jeˬ saiˉ htiꞈ jeˬ nawˬ awˉ bon anˉ liꞈ hui tsaˍ tehꞈ a leh sha nawˬ awˉ bon anˉ liꞈ uiˍ ma. Roˉmaꞈ sanˍ hpaˍ Gehˇsaˍ awˬ gu tuꞈ tzuhˬ tzaˍ-awˬ, Yuˇdaꞈ miˇ hk'aˬ uˉ lanˉ luꞈ ngeh, miˬ yehˇ mvuhˬ taˆ g'a hk'ehˇ Gaˍbeˍlaˆ hk'ehˇ-awˬ, Naˍzaˍrehˇ meuˇ jawˇ-eu Maˍriˆ leh hkuˇ-eu zaˍ miˍ aꞈ buˇ zaˍ guˬ htiꞈ g'aꞈ jawˇ gaˇ biˇ oe-eu mehˍ. Maˍriˆ-oˬ, htaꞈ gu. A jeˬ miˇ nehˬ ehˉ naˇ, miˬ yehˇ nawˬ nuˇ ma tsaˍ-euˬ meh. Nawˉ zaˬ ceh leh-awˬ, zaˬ yo htiꞈ g'a chi tehꞈ-a. A yawˬ Yeˍsuˆ leh yaˇ miˇ nehˬ tehꞈ-a. Haꞈ jaˇ bawˇ gaˇ. Aˬ jawˇ ehˉ peuˬ laˇ nya-eu. Yawˇ tsanˇ miˬ yehˇ nawˬ nehˬ jawˇ meh. Zaˬ yo hk'oˆ kaꞈ kuiˬ duiˬ maˇ duiˬ duiˬ g'aꞈ-eu zaˬ maˇ leh aˬ cawˬ hkuˇ tehꞈ-a. A yawˬ-aˬ, mvuhˬ maˍ maˍ byaꞈ yaˇ ziˇ uˉ lanˇ-eu g'aꞈ meh. Hk'oˆ naˇ, Maˍriˆ Yuˇdaꞈ miˇ hk'aˬ jawˇ-eu Eˍliˇsaˍbehˆ mawˬ iˉ-euˬ k'awꞈ, miˬ yehˇ nehˬ zaˬ piˇ ceh leh-awˬ jawˇ gaˇ g'a mawˇ liˇ-euˬ meh. Eˍliˇsaˍbehˆ-oˬ, Maˍriˆ-oˬ, zaˬ miˬ Maˍriˆ. Nawˬ-aˬ, aˬ buˇ-awˬ nehˬ guiˬ lawˬ hui ceh g'a ngaˇ. Nawˬ hpiˇ loꞈ yaꞈ k'awꞈ guiˬ lawˬ hui tehꞈ-a. Nawˬ ngaˬ hui dawˬ cawˬ hpu laˇ-eu nehˬ, ngaˬ hui yaꞈ k'awꞈ laˬ hk'aˬ chehˇ laˇ-oˬ, loꞈ loꞈ-ehˉ loꞈ laˇ miˇ-a. Ngaˬ nuˇ ma Saˍ hpaˍ miˬ yehˇ chi g'uiˬ ma. Ngaˬ saˍ laˇ hawˬ ngaˬ hkanˇ k'oˍ miˬ yehˇ laˬ hk'oˆ laˬ haꞈ zaˇ-oˬ chehˇ nya. Aˬ hkaˇ naˇ, ngaˬ guiˬ lawˬ hui zaˬ miˬ leh hkuˇ tehꞈ-a. Naˍzaˍrehˆ laꞈ k'oˆ hk'a cawˇ tcuhˉ hk'a yoˬ g'a naˇ lo, Saˍ hpaˍ Gehˇsaˍ a k'awꞈ to naˆ dawˬ beˬ laˬ gaˇ yuˬ hpaˇ naˉ haꞈ deˇ. Gaˍliˍlehˇ hawˉ Yuˇdaꞈ miˇ hk'aˬ meuꞈ yawˬ meuꞈ naˇ lo, tcuhˉ g'aꞈ chaw myaˇ g'aw loꞈ meh. Tcuhˉ g'aꞈ yoˬ g'a naˇ lo, Yoˇhanˬ dehꞈ leh meuˉ oˇ iˉ-aˉ, chaw myaˇ dawˬ iˉ-aˬ. Maˍriˆ htaꞈ yaw danˬ dzaˬ-iˉ ma leh ehˉ tcuh htaꞈ-euˬ Yoˇsehꞈ nehˬ Yuˇdaꞈ miˇ hk'anˬ chaw myaˇ dawˆ-iˉ-euˬ mehˍ. Ehˉ k'awꞈ Behˍlehˍhehnˍ meuꞈ iˉ keu ngehˬ daꞈ yanˇ-euˬ nyi maˇ yaꞈ hk'aˇ maˍ za-ehˉ mawˬ neˇ k'oˆ-anˉ yaꞈ-euˬ mehˍ. Uˉ ciˍ hpaw yaˇ hpeuꞈ-anˬ yawˇ bon deuˬ aꞈ yawꞈ maꞈ-eu yawˇ loꞈ luꞈ ngeh, Sanˍ hpaˍ Miˬyehˇ uiˍ taˍ g'aꞈ hk'ehˇ htiꞈ g'aꞈ doꞈ le-awr, aꞈ yawꞈ maꞈ-eu dawˬ hpehꞈ yawꞈ le-euˬ mehˍ. Hk'oˆ ngeh Sanˍ hpaˍ Miˬyehˇ-euˬ yaw shehˍ aꞈ yawꞈ maꞈ htiꞈ jawˬ bya le-euˬ mehˍ. Iˉ nawˉ, Daˍviˆ-euˬ meuꞈ laꞈ hk'e nawˬ maꞈ hk'a k'o g'aꞈ, Sanˍ hpaˍ Yeˍsuˆ tehꞈ le-euˬ mehˍ. Yawˇ bon deuˬ hkawˇ ehˉ iˉ-awr, mawˇ neˇ hk'awˇ lawˬ laꞈ hk'oˆ chi yuˬ htaꞈ-euˬ zaˍ nanˬ Yeˍsuˆ-anˬ hawˍ mawˇ uiˍ duˬ htanˬ-euˬ mehˍ. Hk'oˆ naˇ, aꞈ yawꞈ maꞈ neh yaˇ mawˇ-euˬ gaˇ kawꞈ hk'oˆ doeˬ doeˬ jaˇ jaˇ g'oꞈ iˉ-euˬ mehˍ. Yehˬ na byan laˇ naˇ, Maˍriˆ hawˇ-eu Yoˇsehꞈ zaˍ nanˬ Yeˍsuˆ uiˍ-awr Yeˍruˆsaˍlehnˍ meuꞈ-anˬ le-euˬ mehˍ. Zaˍ nanˬ-anˬ pa k'oˆ mehˍ dzaˬ yehˬ nehˬ ngeh mvuhˇ taˆ g'aꞈ hk'ehˆ neh ehˉ nehˬ-euˬ loꞈ-ehˉ Yeˍsuˆ leh myanˉ nehˬ-euˬ mehˍ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ meuꞈ-anˬ yaw tsaˍ yaw dawˇ Miˬyehˇ-anˬ yaw zuh bawˬ-eu Suˉmonˍ leh hkoˇ htiꞈ g'aꞈ jawˇ-eu mehˍ. Miˬyehˇ-euˬ hk'a liꞈ-anˬ maˍ yaˇ mawˇ hk'oˆ-a maˍ yaˇ shiˉ-a leh, yaw suhˉ Miˬyehˇ aꞈ yawꞈ-anˬ hpanˇ mehˍ nehˬ-euˬ mehˍ. Miˬyehˇ-oˬ, nawˬ neh ehˉ htaꞈ loꞈ-ehˉ byan laˇ-euˬ ngaˇ. Nawˬ-euˬ zaˍ hk'aˆ shiˉ myaˇ miˇ chaweh miˇ-a. Nawˬ-euˬ hk'a k'oꞈ-eu jeˬ ngaˬ-euˬ myaˇ nui neh yaˇ mawˇ-oˬ ma. Zaˍ nanˬ hui g'aꞈ Miˬyehˇ neh chehˇ doˆ-euˬ g'aꞈ ngaˇ. Nawˬ nyaꞈ Miˬyehˇ-euˬ guiˬ lanˬ za luˬ-uˬ. Zaˍ nanˬ Yeˍsuˆ-euˬ aˬ ma aˬ daꞈ Sanˍ hpaˍ Miˬyehˇ-euˬ zanˇ dawˬ k'oˍ dawˬ hk'aˇ jaˇ-euˬ loꞈ-ehˉ dawˬ tawˆ loꞈ mvuhˇ leuˆ jiˇ-awr, Gaˍliˍlehˇ miˇ hk'anˬ jaˇ Naˍzaˍrehˆ hpawˇ g'oꞈ leˇ-euˬ mehˍ. Yeˍsuˆ 12 k'oꞈ hk'awꞈ ngehˬ, Baˍsaˍhkaˍ hpeuꞈ lawˇ-eu aˉ yaꞈ-anˬ, aꞈ yawꞈ-eu aˬ ma aˬ daꞈ nehˬ Yeˍruˆsaˍlehnˍ meuꞈ-anˬ iˉ-euˬ mehˍ. Ehˉ k'awꞈ aˬ chawˬ g'oꞈ leˇ-eu nehˬ, zaˍ guˬ Yeˍsuˆ aˬ maˍ g'oꞈ leˇ ni Yeˍruˆsaˍlehnˍ meuꞈ jawˇ yaꞈ-euˬ mehˍ. Ehˉ k'awꞈ Yeˍsuˆ aˬ ma aˬ daꞈ maˍ shiˍ nyaˇ, suhˍ na po keu laꞈ ngeh hawˇ-eu uiˍ duˬ htawnˍ nyiˇ nyiˇ ma-euˬ laꞈ hk'oˆ saˍ laˍ deuˬ neh nuˇ-awˇ jawˇ gaˇ po mawˇ-euˬ mehˍ. Zanˬ leˇ hpaˍ ehˉ nya-eu zaˬ hteu g'aꞈ aˬ suˉ g'aꞈ-eu zaˬ laˇ. Naˍzaˍrehˆ-anˬ jawˇ-eu le. Htiˍ hk'aw lo chaw loꞈ ma leh duˇ-eu-aˬ, aꞈ yawꞈ nui ma zawˇ hpiˇ-a. Aꞈ yawꞈ-eu dawˬ yaˇ gaˬ-eu deuˬ yawˬ g'a na loꞈ zanˬ duiˬ duiˬ le-euˬ mehˍ. Zaˍ yawˇ, nawˬ aˬ jeˬ miˇ na hui lo jaˇ-eu hteˇ, nawˬ daꞈ ngaˇ nyaˇ nawˬ shaꞈ dui dui laꞈ hk'oˆ nawˉ po luˬ-euˬ ma. Ngaˬ-anˉ nawˬ nyaꞈ jeˬ g'a po loˬ hteˇ, ngaˬ ngaˬ daꞈ nyiˇ yaˇ jawˇ leh nawˬ nyaꞈ maˍ shiˍ nya le loˬ. Zaˍ guˬ Yeˍsuˆ Maˍriˆ hawˇ Yoˇsehꞈ nehˬ Naˍzaˍrehˆ hpawˇ g'oꞈ le-awr, zaˍ tsuhˍ chaw guiˇ hawˇ g'aw mawˇ huiˍ la-awr, Miˬyehˇ k'awꞈ tsawˇ haˍ k'awꞈ nui ma tsaˍ-euˬ mehˍ.